ខាងនេតសាសនៅទៅខាងតន្ត្រីទៅខាងគេហៅសិល្បៈសូនរូប អានឹង សត្វ វា មាន អី អី ពី ដើម ស្រាប់ ហើយ ដោយ ថា ពី ដើម គេ ហៅ នៅ សាលា ភ្លេង វា ខ្លាយ ទៅ ជា ស្អី ដូរ តន្ត្រី មិញ ណា គេ ហៅ ថា លខោន ជាតិ នៃ កម្ពុជា វា ខ្លាយ ទៅ ជា មហា វិទ្យាល័យ នេតសាស្ត្រ ហើយ គេ ហៅ សាលា រចនា ណា វា ខ្លាយ ទៅ ជា មហា វិទ្យាល័យ សិល្បៈ សូនរូប ប៉ិន គេ បង្កើត ពីរ ទៀត មួយ គឺ មហា វិទ្យាល័យ ស្ថាបត្យកម្ម បារាំង ថា architecture ណា មាន ដល់ សប្តាហ៍ ថ្ងៃ នេះ ហើយ មួយ ទៀត មហាវិទ្យាល័យ បុរាណវិទ្យា កាលនោះ យើង ប្រើ ភាសា បារាំង ណា គេ ថា Faculté d'archéologie មហាវិទ្យាល័យ បុរាណវិទ្យា ដូច្នេះ នៅ ឆ្នាំ 1965 កើត សាកល វិទ្យាល័យ ភូមិន្ទ វិចិត្រ សិល្បៈ នឹង ចេញ ជា រូប រាង ឡើង មុខ វិជ្ជា ដែល យើង សប្តាហ៍ ថ្ងៃ នេះ ថា នរវិទ្យា នឹង គឺ ចេញ មក ដោយ មាន ដោយ សារ មាន មហាវិទ្យាល័យ បុរាណវិទ្យា នោះ ឯង កាលនោះ គ្រូ ទាំង អស់ ខ្ញុំ អាច និយាយ បាន ថា ទាំង អស់ ណា នៅ ដែល បង្រៀន នៅ មហា វិទ្យាល័យ បុរាណវិទ្យា អត់ មាន គ្រូ ខ្មែរ មួយ ទេ សាស្ត្រាចារ្យ ទាំង អស់ ហ្នឹង បារាំង ទាំង អស់ ជំនាន់ នោះ អ្នក ខ្លះ មក ធ្វើ ការ ស្រាវ ជ្រាវ ធ្វើ PhD ពួក ខ្លួន ឯង ផង បង្រៀន ផង ណា គេ ហៅ ខាង ពួក ទូត ហ្នឹង គេ ហៅ ណែ កូអូពេរ៉ង ហើយ ដោយ សារ អ្នក អស់ ហ្នឹង ដែល មក បង្រៀន ហ្នឹង ក្នុង ហ្នឹង វា មាន អ្នក ខាង ដែល យើង សប្តាហ៍ ថ្ងៃ ថា នរៈ វិទូ សម័យ នោះ អត់ មាន ទេ ពាក្យ ហ្នឹង ណា អ្នក អស់ ហ្នឹង នាំ វិជ្ជា ហ្នឹង មុខ វិជ្ជា មួយ ហ្នឹង មក បង្រៀន នៅ ក្នុង ក្របខ័ណ្ឌ នៃ សកល វិទ្យាល័យ នៃ មហា វិទ្យាល័យ បុរាណវិទ្យា ដល់ ចឹង ទៅ វា ក្លាយ ទៅ ជា មុខ វិជ្ជា មួយ យ៉ាង សំខាន់ នៅ ក្នុង បុរាណវិទ្យា ហ្នឹង កាល នោះ គេ ប្រើ គេ អត់ តន់ យើង អត់ តន់ ស្គាល់ ពាក្យ នរៈ វិជ្ជា ទេ គេ ហៅ ជាតពុន វិជ្ជា ហេតុ អ្វី បាន ថា ជាតពុន ព្រោះ យើង ប្រែ ពី បារាំង បារាំង គេ ថា ethnologie ព្រោះ ជាតពុន វិជ្ជា ethnologie បើ យើង គិត ទៅ តាម ពាក្យ នោះ ណា គឺ ថា យើង សិក្សា អំពី ជាតិ សាសន៍ នីមួយ នីមួយ វប្បធម៌ ក្នុង នៃ វប្បធម៌ ណា មិនមែន ក្នុង នៃ ស្អី ផ្សេង ក្រៅ វប្បធម៌ ឬ ក្នុង នៃ ទៅ វប្បធម៌ ហ្នឹង ហើយ ដូច្នេះ ទៅ យើង ប្រើ ជា ភាសា បារាំង ហ្នឹង ថា ethnologie កណា យើង ប្រើ ជា ខ្មែរ ម្ដង ម្ដង កាល ហ្នឹង រៀន ជា បារាំង ដូច ខ្ញុំ និយាយ មិញ ណា យើង ថា ជាតពុន វិទ្យា លហូត ដល់ មាន សង្គ្រាម មាន អី ហ្នឹង យើង ស្គាល់ ពាក្យ ហ្នឹង ដល់ ពេល មាន សង្គ្រាម មក វា បាក់ បែក ចាត់ ខ្ចាយ ដូច យើង ដឹង ហើយ មិន និយាយ ណា ប៉ិន ដល់ តែ ត្រឡប់ មក វិញ ថ្ងៃ ក្រោយ មក ប្រហែល រវាង ប្រហែល ជា ឆ្នាំ 1990 ឯ នេះ គេ បើក មហាវិទ្យាល័យ បុរាណវិទ្យា នឹង ឡើង វិញ ណា មហាវិទ្យាល័យ បុរាណវិទ្យា វា ចប់ នៅ ឆ្នាំ 75 ដោយសារ ឆ្នាំ 75 ប្រទេស យើង វា ធ្លាក់ អី ខ្មែរ ក្រហម ខ្មែរ អី គេ មក កាន់ កាប់ អំណាច យោ ណា ក្នុង ហើយ ទៅ ដល់ ពេល យើង បើក វិញ ទៅ ពេល នេះ រឿង អ្វី អ្វី ទូ ទៅ បរិបត្ត បរិយាកាស អី ទូ ទៅ វា ដូរ ភាសា បារាំង វា លែង ទៅ ជា សំខាន់ ណា ភាសា អង់គ្លេស ចូល មក អ្នក ដែល ចូល មក ហ្នឹង ច្រើន ជា បរទេស ហ្នឹង មាន អី ទៅ វា មាន អ្នក ដែល នៅ ក្រៅ អង្គការ រដ្ឋាភិបាល ហ្នឹង ច្រើន
nè khá nó cũng mình chỉ miên chấm này về chia khang năng ấy mà thế phần đời xa càng nghe được luôn phơi nắng về và say tẹt tôn năng đôi thà về chia chun nó cả lại nít cả lại nó chui ở đây nhà cho sọc tập ngựa bên kiếm á nàng ai chúng ta chui say na mà phum na crom na ở miên một bò chúng ta ai ai chẳng ta na đột pe chẳng ta nè họ nâng đa là tam phum sọc ấy tới nè nâng chân tay chiết sa đầy mình men bà răng hay kỳ dốc bia để ông lê tay pra bruin chê nhầm lệnh dây việt đàm đã bà răng thả ất nô lô rí dương dô mô prai thả chiết chiết tập bùn việt hiền ní cứ bia nâng miên nâng nông phía xa ông lê tay bộ ông lê àm rịch căng ấy ông lô sạng xong nâng kì mình nì dung thế kì nì dung bia thả ất nô lô rí bờ nơi bà tế ông lê thả mong nô kì hay là social anthropology bên nơi xã hội Rốt Amrit cái tên là cultural anthropology bên bà răng cái mình bà chẳng thể cái thật ethnology bên tay đó là nè ổn năng thân phép thamay cái này cái bà phía xa ổng lê tới tới anthropology không ai dưỡng đi bà bà kê tế ra rốt đầy mạnh nhầm thật ethnology nâng ethnos rút ethnos dưới phía xa Greek bà rá nâng bà thá đôi thả chuẩn chiết thì đấy chẳng mà là hãy bàn dương thà chiết tập này thì sa xiêm mới thà được cái người ta cha tập phan đó dương ta chiết tập phun phun nó người ta po nó trường thơ ra ộp nó hãy tới đó một đó kê sập ngay cầu máu kê pra anthropology nó tới dương nó chăm tập pra tam kê đấy nghe chết cất cái luận này thế mà là hãy tăng tập bị đau mà nó nhưng mà là vậy và tôi nè lấy như vậy tăng bị đau máu các bạn hôm nay dương về đang bệnh chịu trận chẳng mình sẽ kết bị luôn anh hồi tới có anthropos chia Greek đại prai tha manu đó manu mình no no ro đối dương thành no na prai tha manu na nè hè lâu dương châu chất an ai miền ẹ miền ạ anh nông tới vì tới chia no rẻ với thia rồi bữa sau này phải đam dương an đồ lâu đã dương men thành no na đấy thành no rẻ na nè còn phần nâng đi cứ thay dương prai tam kim mà lo ha nâng còn bịa hơi đấy bọn tai mục và chia nâng được nhầm dây mà đoàn tiết cứ tha cất lớn đòi xa mà ha chia lấy bộ ra chia nơi chân năm mà quân vùng buôn rối học sập ram để bậc cất lớn hay vì miền đòn lử anh ấy chỉ mục và chia sập ngay ní nô ra chia nâng kỳ nơi ta bằng riêng nơi mà ha chia lấy bộ ra chia ta đài lá nhầm vô là miền bằng riêng nơi cái lạnh đòi tây tiết phần nhầm mình sợ đắng nữa tại sao có chuyện lại được tây tiết ở rọt cái đây ai cái chuẩn cái đấy bệnh miền bình riêng ta cô cất tha ta mấy ban này về chia vị trí mục vị trí mua để miền xã sầm khàn hạt ấy ban chia dương cua tại sắc xa từ lơ một chấm riêng rằng vía bình chè vía sầm cọt cua từ lơ vậy đại chỉ tụ tử à vậy của dương trời sắc xa đây mình miền nội địa chia sầm khàn dương kê tê phần than nội địa chia sầm khàn ba pro ấy bị dương trong school à dạ thom mình nuông dương mình riêng về dương trời chè nội địa chia nâng dương trời sắc xa tam rịa nội địa chia dương từ sắc xa tam về chia pet mình cắt bị dương trong đằng à dạ thom dương từ sắc xa tam technology mình cắt bị dương cái này về về từ tam bị dương sắc xa vậy đây về miền lệch nãy chia và bắt thua chia à dạ thua chia ấy về men miền tận nội địa chia mỗi tết bằng khung chấm nóng mục của chia tầng phẩm màn nó về miền nội địa chia mỗi nông nặng pro vật thô ăn dạ thô về như ngay bên này nhắm trong dây cái lai này sẵn nhóm ban tập to về chia khang nội địa chia nắng cày mà tiệt về là sọc dương thẹt tới nhắm tập to là sọc cày với nhắm ban phơi nị khai bọt chẳng hãy nhóm miền bẩm nong tha hốt mà đo đọc cho năm ấy môn nít nhầm nơi ta kết tập nhầm nông dịch vật nít nâng chênh nhỏ bán nơi sếp hư muối đa chơi sếp hư xâm rắp nì sách sếp hư để ông lê cái thà textbook nữa nà bà răng thà manuel cứ mình men xâm rắp đấy chơi sếp hư đôi thầy chỉ có buồn khá mạng khá nát xâm rắp nì sách bán là nhầm kết tớ nhầm phư mình bán mấy con chẳng đôi xa trước đây vì chẳng anh biết các lực nhóm riêng ở đây để đòi vô màu ni vĩnh đòi xa rương tràn nông rương nặng nó đòi xa rương phía xa phong vì à concept nó vì tràn về thì dương thật concept đó nó vì tràn hay bà bạ vô mà đã chỉ phía xa dương bởi dương còn đã rô bịa môi mà đã thức vì chết đã ban thế bà nạc ca đã bình dô lộ
hay à rương nó vị trư vị ven ngay khi nhom mưa tới nhom thưa ắt cả kết tới khi nhom đại chia tha kỳ hai khi nhom thành nè rẻ vị tu nè khi nhom tự xe pin nè rẻ vị chia ắt cả khi nhom tới chia ban tự xe nè rương nè khmer bồ ran phía xa khmer bồ ran rương ấy ấy na nó tự vinh nè nè đã ni đâm bay khi nhom bị dối tha vị chia rương ba đòi xa à concept vị trư hơi dương ắt miền pịa bữa trâm đã ăn miên pịa dương bậc cao pịa nó tầm rạp mà nu vị chế đã ban đây bàn tay mà nu sập tới vấn đề đã ăn vô đã đài tổ dương chế bị vô vị chư được cho nên tới ca để riêng nội địa vị chia sập ngay chấm buộc nhom đó nhom ăn này gì nấy nhom mình men đối thảo bắt tóc bằng ấp nè na nó ăn sỏi na hơi này gì trong thà đối thảo bắt tiếp cầm rắt ai nị sắt rồi có kêu rồi có ai tu tới nhầm ăn miên cùng nong nắng thế na buộc nhầm tụm dây mà nhặt luôn nhầm trong thứ nhầm thơm nâng cao phải nhầm sợ đài á bắt nó cầm rắt tam bất nay nó ra việt chia để dương riêng sập ngày ní và nực sầu na sầu na dương vô thành nó ra việt chia cứ tới tới từ xua kê xua ai từ mưa kịch phơi bị thi ai tới dương vô mà từ xây mạnh đây rương đại việt bảo bạn nó cứ rương vị phịa nó tê phịa anh không chơi rương chơi à ca đại dương từ sau chơi nơi lơ tức đầy toal phum na sọc na cái thơ ấy dùm nưa say nó anh không dương thơ ban dương bẩm mồm máu vì chia tân ở này bản quan là bản năng về mình toàn chia nội đạo chia ấy tê nội đạo chia toal là dương che vô máu vì vị phịa tham mạch nơi sống đấy cứ quên chết đại sĩ event cho chẳng ai nữa à cầm rất nâng cứ để nhom viên để chay cho nó đôi chưa mình toàn đây mình toàn bàn chơi chơi hàng kê thế khi mình đang sục chặt hàng dương về giang na đấy na bây giờ mình tiếp tận trục thông thông cứ dương nơi chẳng ai bị kê nữa bây giờ tiếp tận trục thông thông để giang hai thằng nó đều thiệt bây giờ dương chưa đập ra biển nâng đó na, phần trong sừng khâm đặt tên là cốt đôi thàn đã để riêng rồi lại chia nạp xem tiết nâng khom chôm chơi như thưa mấy ông ngày cầu tới việc cùng phụ hành tịch tới hãy chưa bị xét nút ở ban chân chia sửa phứ sọc xà chia textbook xem rập nè đi sách riêng rồi lại chia nâng anh ấy mùi tiết rồi lại chia nâng về miền xa kha về trái na pro riêng nằm pin mình nụ ông mà nói ra vậy thì cái chế bạch vô mà bay nó kế đau lăng ta lưa ta sai ta cách thì sai ta cách nó cứ tha ông mà tha cái từ sắc xa nó giả hạ cung na nó mục rộng bò nóng viêm mạch ở rùa nâng xây những thư cả sĩ căm ấy rô xì thư sko thăng áo rưu cổ à na cái hàng thập ban cái say na steep san đây na và thổ thiết đam từ ro pin na à phải chạy cái tết để thơ nâng chạy mau pin na to nia là biệt mạch ốp co để thơ nâng về là mạch hơi vì chập chầm rong chầm ran về pin na hơi đo pin để phớt từng kềm mau và thẹn cho đổi xa say tiệp xa về mạch mạch à nâng con rẽ chia đây về chừng ai dừng nhầm giấy nữa na và nâng cái khăn xe từ cách rẽ chia khá tí ở mà ta khnhom tí chô nhầm vô tí hô ở khlây rồi mà ta khnhom tí chô nó cứ nhầm chọn đăng rương ca đầy mà nó chưa vậy vậy cổ bẹp lạ giáng ná đôi thả kỳ thư bị thi ấy vì chanh mà bị ca chưa sân bọt chưa thư tử ấy bị thi nó đấy mà vì dương thư bọn mà vì dương dương chưa bọn bà bần dương thư ná đấy khnhom nước khả năng tôi phải miên xây ấy tiết chứ ná nà rạp chia năng vì tôi lùm tôi liê ná viết đôi tờ vị chia ấy thiệt thiệt nó về tay để chạy xong bề vị chia pet cái nữa mà đông nó cái chạy chả vây ao cả hơi thà này xây bờ viên cái pet ấy về nơi mà đông bọc kia ra mui nó cái khang ta thà nè bông co xây tả mui nó cái khang ấy đôi những lần sáp á na hồi pet mui nó mưa được mềm nhá mẹ đôi pet nó sạt vọt thì đập bầm buôn ở Europe đó mưa mà nước còn mưa cua còn mưa sky còn mưa cái này viên trăng du tới vì chơi là bậy cam ta lùm mặt tơi này nhưng chơi lại vẫn đang sân cho bà dương sung kê khinh ha bà thiên là bắt đi miền tràn dương là
dương dương lúc hồi giấy mấy tháng bắt đầu bị lùm từ lấy nè có bắt đầu bắt sầm lấp lúc mình đợt bà nơi Campuchia lúc nơi cấp hai bà trong lúc mới có mình trong tám miền bắc thiên là bắt na khá tệ lúc đợt chậm rồi lúc đợt trong thời ca sắp xa sẽ chiều bắt hai dương mình ban thưa khuôn ai tiếp cho mấy mấy chừng nào khỏi thời ca sẽ chiều lúc đợt miền bắc thiên là bắt ai khá tệ lúc đợt trong chậm lắm khá ôi khi ông gì chẳng nực than chẳng về tham cơ thế đây khi ông gì mình men trong hơi tập thiên là bắt thế đôi thả ផ្នែកនេះដូចផ្នែកខាងនរវិជ្ជាផ្នែកខាងសេដ្ឋកិច្ចនរវិជ្ជាផ្នែកខាងជំនឿនរវិជ្ជាផ្នែកខាងអដែងគេនេះសូមបីតានឹងគុកខ្ញុំអត់ចេះថាជាខ្មែរគិនស៊ីបជាអង់គ្លេសបារាំងថាបារាំងទេណាមិនធម្មជាតិនោះដែរដូចថា nạn nào riệp ca mỗi nạp ban hay ca hay tận nơi khang na xây xây na năng kiến sĩ anh năng cụ ven chăng anh năng mui tới ê ê từng ngon năng pân tai dương cầm cất thả mai dương cua tới riêng anh đi cua riêng anh đi riêng là nạn nào giả lan ấy riêng anh năng vô một bộ khnề tới ban việc ban từ một trở năng để nhom dây thả chủng đưa thả ấy mấy nhom dây bị luôn nhom thế nữa và pân là thả trời sắc xa từng ôn năng anh nâng dây tần nội đạo chia phần nội tha mình men nội đạo chia và thơ riêng từng ôn năng nẹt na đây giả lan ấy nè miền tùng nô từ khang ấy miền đôi thà ông nói tiên khang à cả chong nữa nè từ khang ấy khang plei khang rộp băm ấy từng từng ôn năng về trời miền từng ôn năng dương mình trời kịch à từng ôn nia thơ riêng là nè đôi giờ khi ông lư nẹt dương thạc mày cả hòm nhá nè khi ông lư mà đón khi ông chết ngon nè nắng chết đằng tùm bà mấy cô tình dây chẳng quật này dây làm bay nằng đằng này dây ở ruột luôn bị to justify nè đằng bên dây ở ruột luôn bị cả đầy rộp bộp nằng cục cồn giằng bánh quật tha tư tự nhiên cái nên nhạc lăng cao chân non quật nó nè lụa nó sập à mau bị sốc bằng chết khăn này khăn nó tới khi này mà đòi sốc máy miền thơ ấy cao bị sốc máy vợ miền là khăn nắng để thơ ấy nào nà vinh khi nhầm vô là nị dây nó khóc này lục miền mai của hôm đây nị dây nó cứ khóc mình men đi bị dương ọt miền nắng vì ọt hồ ta bị dương miền tới ban dương chắp bắt đầu mà riệp chóm ở miền nắng bị dương ọt vì ọt hồ ta bị dương đan miền văn mà ly văn cứ tha vì ọt miền tháp bát địa cam là hồ ta mình nhá để khi nhung dây mình mà pon tầm buôn rồi học tập ram kê bạc cá tập coi phía lại phù mình chặt tập bạc nó cứ văn một ly văn chia chờ non nó kê hơi à lời nó dương hơi thà này rồi tới nó kê hơi thà tập coi phía đi cá nó nè nè biết biết to là miên nè để riêng khang say nó để kìm đai miên nè bàn bạc coi bạc cá màu đôi thằng cá để khi nhung tới riêng nó ra chia để kê nằng cay nó sọc mai toàn miên thế bạn nhom men thà nội đạo chia cả nội thuộc mai đồ sao nhom men chẳng ấy nó nhom men chẳng thà chẳng bạn thà đôi tình dây đôi mê thông môi nó càng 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 nè mày có hôm nó cứ thà dây không sợ lắc dây chẳng mà thà bảo anh mới càng như thế anh mới mà riêng thế ấy khăn nọ dương chiến nè riệp chom sống về thứ ao riêng tập bạn này phù riêng là nó mà vợt vợt bận miền cả thời là nắng anh nói viết hốt sao bây giờ tôi viết hốt bây giờ dây chậm năng ấy nè bây giờ bậc cao nó viết hốt ta chan tua số vật hay là khu ban phân lục trong ca sắc xa sẽ chịu là khu ai phép khi ông bán thì tăng bị đau một hốt mau ca là bỏ cầm hơi như ca sẽ chịu mùi nát là khu cất tha một tất của chậu làm những cái một tất sầm khang chuyên kệ là khu ban làm sa đầy bao là khu cái đó của chậu khu cất tha bia sự đi việc khăn chuyên kệ còn tại nhóm sưng kết khơi tha nẹt được kề khmer khmer chừng nhom bị đâm kề khắc chừng này sát phe chân chừng này sát nhom bả lời kề khắc của miền mộc này tì thầm thầm mình tên đó na khắc của làm bom khắc của ấy nắng nẹt thằng nắng kề bờ bìa mao sao mai nhom miền tách nhá sao mai nhom lời nắng miền nẹt che chập bả rom chăng bị chớn na ba nắng ngày nhom sưng khâm thả to từng ngày mộc viên nắng che tè đột đào to từ tiền. Bạn là thua mà đa đấy nhưng mà dây mình hạ đôi chị ạ vì chẳng miên nhưng thà
cầm rắt ở đây những hai thằng này là chia những người tiệm nữa. Bạn nào vậy vậy cũng phải chấp đam thì tiệm nữa này. Tại vì tôi là không chấm nâu nó về miền ca, bắt cút về trên không này là o đấy nữa. Mình xì sạch hột chém kia đó, competition đó. Tới viên nằng à vị chia nó về chơi tập bốn lần bốn lần. Chỉ xem nẹt mùi nó sẽ thành chơi tới nẹt mùi nó tê nhưng mình vô sòm chơi tê buồn đi về trên chơi. À ca để tự chơi về nhé, ôi tự chơi về nhé, nếu không có khăn này vị chia này ca sáu triệu để cái hai ta ông lên nâng thà argument này có thấy bà răng thà argument nó cứ thà tôi là hay co hay co chứ nà nà từ khi nà không không vị chia không chấm này cùng dây vô chân nè dây vô chân nè anh nông anh nông viên nông tư lươn mà vô thời ca chấm này mà như vậy phô tang ba nàng ai dương dương đánh đau kia dương chào các nhà bạn thằng dây này tập pia thế mấy cái lay na đây này này ấy chẳng hạn á rồi mũi của thằng dây này không được nè nhiều miền phố tang chứ men chứ này này anh dây không năng việc nẹp para tăng bị đau máu cứ viện chẳng ấy ban chia vì chia cái nơi ở rộng nó cái từ mục á là anh dây tăng o năng bởi sân ta khơi nhé nhầm thay dương prai bịa chia tập quân việt chia hay cái rồi mau tới nội địa chia dương prai tam kê ta mau bị kê miền môn ba ba dương bây giờ cùng bây giờ thời bậc cai thế bậc cai miền hai thọ thập đất ở đà nẵng kia xa cùng ăn thả ngóng khuôn ấy anh dương che giống lắm cùng vô chân nè hả bà bà cá bị chuẩn đoán muốn nhưng cứ tha cá sắc sa sẽ chiếu phải chỉ miền cá lục ba bởi vì mình thập chơi chỉ muốn năng là scholar thì muốn gì muốn máu quan thắng tòa tờ cho cái ai cả xa là chưa được mua những toàn thổ đo sọc kê chẳng rồi vẫn số may ở lấy dương miền internet dương miền digital đối với khối cách tha tập tập hiệp thay mấy nước đó việc đó nói phơi chờ nên là cá sắc sa sẽ chiếu chú chân nó cái nhóm mà lâu chả hơi hơi sụp phết mình thấy lo, tại nhóm ai thuê cả bán chân đại pro, sập hơi khnông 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 vì sai nhóm ấy nữa, để nhóm sai chiều ấy nếu cứ tha, nhóm biết là con computer mua nó PDF là khnông năng mà cần nó có đặt nhóm biết chậm bạch đa tập mình na lay nữa, tập mình na lay nữa bị tê chứ mình ăn cho bà thầm miên à nhóm trong rồi nó có tiền, cái này. À, khá trời ta tới, khá trời ta bừng bẹ kê này ná. Vẫn là kê nó ông mà thì nhóm bừng bẹ kê. Ôi thốt, à ta bọn muối để cho nó không tu sinh vào đây muối để sục mai với ọt miền. Ờ. Kê tới bần nà lấy mật bẹ tới kê thốt áo cho anh lấy dương xây telephone dương này dương thốt nghề nghe ná. Hay cô kê phá nhà ở màu. Chia xây, à lời nó kia cho chất rộng giống cho chất telegram thôi ná. Rưu mùi cục nhờ tạm email mất nhóm nó dùng mà mơ bán khi mình xua lăng nà đấy. Hãy được cho này hơi, cuốn nặng nặng sẽ mai môn. Thẳng nặng thì cho nó, bà nà thả thua mà đá đấy, ngã nóng viên chẳng. Đôi thả, dường kịch mưa lời dường miền lan ấy, cuốn nặng ngã kê chi ta tế cố ná. Bà nà thả, ngã thầm mây để chi ta tế cố cực nha, nó kế cố một bàn kết thập bà ấy đấy ná. Bà nà lời nó dường xua lăng hơi, mà là hơi. Vì việc cua thì dường nóng thua áo việc căn là từ một lăng pro. Ốp bà có, để dừng dây này dừng dây bị ốp bà có nữa. Dừng dây bị ốp bà có thế cơ thả. Mình cũng chút tờ hay xây online, xây nà cực bẹp giang đôi dừng. Đăng. Mà là hơi à, nắng cứ thả. Vì chùm rùa ca bàn tay đôi thả khăn nông đời ạ chía. Dừng mình ạ chìa viên nâng tớ sống kết ở khu vực tuol nơi lưu tực đầy tê, nơi lưu phùm nô, nơi lưu tiền nô, nơi lưu ấy để dừng chồng. Sẽ nó nè, dừng chìm rùa cho nó bằng giang nà cả đời. Ốp có electronics, ai nà ai thi ấy giống ngay nó cứ thà. Vừa chua dương cho nó nè, chua dương cho nó mẹn tên. Nâng à. Tại tông chỉ mỗi dương khởi những thà ca sắc xa sẽ chứa vì đời xa tại cạnh cạnh chi thầm mấy vì thuê xuống dương môn. Chốt đập bê dương sẽ chứa bàn hời, dương rô cả bọc cầm hơn khởi hời. Dương viên tiện hay có hay dương trong bọc bùm. Lực lưu kết thác nóng bạc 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 tế cầm một chiếc dương trong bọc bùm ca sắc xa sẽ chứa bộ bạc thế lực lưu bân xa máy đi hiên lời. Đấy là cái sọc xa dương công thác bọc bùm. Bọc bùm chỉ rương chạy cái tế tế rung bùm. Publication sọc xa. Để hay đập sọc xa cứ sọc xa áo xa thiên nạ chân bản nế. Publication cứ thác public mình nụ tu tớ. À nâng sọc dương nơi miên cả phạc hạt bờ à
nít nhom dây ban ta rương vây để nhom đăng thế na nhom dây ban ta rương vây nhom đăng thế rương để nhom đăng cứ rương để nhom việc bẹp quan nông rương đăng được nhé nhom sầm tô chỉ muốn nhom ăn men chóng nị dây uất luôn ai nị dây uất cầm ai nị dây thế na phần tai ô tia hó để publication để cầm rắt khắp buộc cầm rắt andra chiết nông cứ nơi chnam pi puan khnhom hay nang saha karai saha sevak mne kwat borate salang ne doy bong phoun na na thuka mue nang jeung ban prakat tuasania vdai muoy chmo utei dan mien chivit ma dol sop thngai ni dak chea latang ve udaya na prae tha thngai reah hai a nang keu tha neak dai chol ruom chol ei sat ta ve mien neak prat neak ei phong antra chiet na dai khnhom pobak chat no ve contribution tầm bao man năng ắt bớt để tầm bao man vịt ra nằm mau pi bỏ ra tê để kê nè chè về ô quân kê nãi để kê dương rốt bị khmer này tới về bà bạ hãy nhâm sừng khâm mà đong tịnh đong tịnh thả hãy cất tâm miên tâm cho năm pi quân mà đòi lời nếu nhâm nơi để miên cả bà rồi năng hãy nhâm đăng thờ lục muối ắt qua lệ tu sinh đầy năng mẹ này năng ạ cứ thả hai đầu vây mình lư lư thả việc bộ pê nè nè khiêm dễ chọn rồi năng sẵn á hay chăm chui lực nhom hay đồng mít bàn chè sập ngày này về bà mà nó đằng ra vậy để chơi chơi ra vậy cái ao mòn tích ông ca chmua CKS để miền đào tập ngày này kịp bậc cao tôi sẽ niệm đầy mối lập sẽ đi lập biệt niệm chẳng đấy nữa hay thả hay tham mê rít rô pan tha mà lo hay mà bệ cam chia nó đai miên cầm rất nó miên 2 đai đai mun kia nó cứ khnhom nạ thơ chmuay mật phệ mnea kot chmua Ashley Thompson kot chia sastra cha nơ sakol chia lai krong London na ngai ni khnhom đăng đai đăng tha cầm chẳng ai tu sinh ở đây nâng miền địa bay phía xa miền địa ông lê miền địa bà răng pan chia biệt sai miền địa khmer khmer nó vừa tách bể là hốt loa tập ngày mà lo hơi mà bấm pel tận đập chân năm môn này dường nhóm bậc cao côn tu sinh ở đây tội muối hai tập khmer rồi này song à tập bắt chia khmer tầng ó à tập bắt khay khay này chia sát à tập bắt nó pi tầm po bay tầm po dạng chán rụp chán đời xa thưa chia đặt nông website nó dựng bạn mà dựng download bàn dựng xây bàn tới nông mà chấm dựng phần mô ạt bớt để dựng để bàn website ta mà cả nông mà chấm dùng thưa chia giờ phơi mùa giờ lấy trên bàn đọc phần phần lệ cho miền này ta phần phần đọc chấm mà cái này anh nông cũng bài blog mới ở school đấy bên anh nông miền chấp đan kí school chán dựng không thưa mất ơi cả sáu triệu nâng, ao nẹt để tu tư mình bắt che ông lê hay mình ban riêng chân ấy bắt nó rẽ vị tu, bồ ran vị tu bắt ấy thế, bảo vật vị tu ấy thế, ao nẹt từng ao nâng ai mờ ban mờ yul, hơi về mình thôn đời sa việc lấy hay miền rụp chân nằm bay nâng, anh nâng cứ thả anh đi để nhầm giấy thả để nhầm còng thơ máu viên chân, nè. À lấy nhầm chỗ tình gì ở đây nè ca đèn phơ ơi à riêng không thơ và nâng nâng hơi của nhạc class của class tới nè phía trái nó ở của thì ở đây nè opaco để nhầm dây mình nè đập mà thả opaco khang electronic nha nè viêm miên à suốt chuyện nâng mình đu với chỗ chất với chất lượng nè ca dập bay nè nâng đại việt việc miên chia ai chơi tế đôi thà Facebook sầm tô na nhầm đăng ở miên Facebook lúc nia nhầm ở trong này dây bị nạn na tế nhầm dây chia tu tư ra na nên na nhầm đăng là cái miên Facebook này stơ tầm rồi phe rồi nạn na để miên tu sập này nhầm ở trong này dây mà nuốt tế nhầm trong này dây thà ca đây là cái hơi ấy à nó xây nâng trầu máu nó nâng là mình đang cùng YouTube nhóm của mới đấy YouTube á, tính á bên nè chứ
kì mơ YouTube kì xong ở vây đó miên ta à chữ chữ bạn ta nhạc là một mơm chong mơ là vây áo tầm chỉ bị xây YouTube chưa rụp mình tâm đã rụp nơi kiêng chưa rụp để con đường lê cái thang này motion picture nó chỉ picture đã về miên cho là na motion mà là hả nó cắt là xua tiệt ra hay mình nút đây mình sợ chết rút tờ rồi anh nâng ngay môn kì hơi à rương đẹp bảo bác anh mưa thế nâng ngay mưa rương sưu sưu rương khá ọt bàn ca rương khá bàn ca nó mơn thả nâng rương khá chú chất đôi thả hơi dù dù tư anh nâng bản đoàn những cung nâng viêm mà lúc à vây để chơi vào bà thua mình tên nó anh nâng cùng môi đây bản thân nhóm đi dây nếm mơn thả trời dương chúng miền Facebook ấy thì men thế na kì vô tập praka chè miền phải giao chè là biển miền phải nhà miền ấy nó ban tầng nẹt thiên này tập đây sọc kế của miền Facebook này nè nẹt là kì pra Twitter nẹt pra ấy đối với nhau mình men thì dây vì mình nuôi đấy bên này nhau mình dây thì ca đây nhau mình sừng kết mưa là biển dương pra pro anu vi cron thì chỉ ốp cò đấy bên đó là cầm rắt và bắt thua dương về nơi chế dương pra là biển tiệm nó hay dừng ngập tầm mấy ruột bây giờ à na bọc làm cái này nơi na khơi chiêm hồ tới vô mòn gì ấy tập này sẽ tới cổ thằng ai ở xiên lắm lệch bật hay rồi nó rồi nó về quan bản năng và bật thôi không khốn với ở từ mục này nhầm sầm tô vì chia sẻ nhầm sầm tô từ nẹt đại năng sẽ đập năng mưa nên cứ thật nhầm ở trong này dây bật tô vùng áp mai tê nhầm quan trong dây tha rương tầng ao nó vì chia ốp cổ ốp có về đôi thật cả bận mục tí nhá nó dừng vô từ chất à khán à của bạn đây bây dừng vô ốp có từ prau play lỗ miền phải giao chỉ tìm phật nhom nít nhom ban sưu chia ra na rồi sao và miền dễ chẳng chẳng nát nhom vô một prau ở ban luôn nhom về cần từ mục bản viêm bản từ mà thế đấy vừa trả hết bản thật bờ chế pra nó từng học nè đấy, ốp có vì ắt đăng ấy đấy, ốp có vì chế ốp có, vì chia vì chia, vì ắt miền khu thế, để vì chế ấy từng man mà nu thế do từ từ đại chỉ cầm thì ở viên luôn mà mình men viên nó vì chế luôn này. Lục đất mà chỉ trong cái lục đất như vì chế ở sầm nữa lục đất miền phía trong phần này đang thực hành nè mờ hay mình nè an bao nhiêu này thì lục đất mà. Thế khi về ắt vừa prau phía an nưng mà na lục môi dây rừng phía an nưng khi ông miền phần này thì mình bắt bắt đại bắt đâm mấy thứ khi ông qua rụm lắc nam môi sập ngay đôi thằng cái xuồng ập rôm rừng môi cọ ông ca ấy ai cái chôn xem xe ấy cái căn tay sập sai rồi mình được khom an nè vừa miên phần năng đấy cứ thả ca an nó việc sầm khăn na và bật thua nó về nơi lơ ca an nó na nè ca an chia các bao dương đó để xa an à nó nhầm đăng chia đòi bật bị sập khuôn anh để khơi cái nông cua xa nhầm khuyên nông cửu xa kế, khuyên nông xa mây cao môn, khuyên nông xa mây cao là lâu, xa mây cao lâu mình được ọt sợ án nên á, nâng trời ta tùa xa quả. Mình được ọt sợ án đấy. Vì môn án, đó là mình được án, đồ chế án, dù dù tớ, vì chế ta xe trăm trời ná, nghe vừa khâu anh tình tuổi nhá, bần thao, vì chế công anh tình tuổi, bần tay, vì mình đó là lâu đấy. Mau bị ấy, mau bị án. Vì khi mình nạ nà, thì chập đầy dương áo ta xe, anh chế cao thế. Dương xe lâu này bắt đầu dương an chân an ấy tới đôi thà an chậm nay nó bị trôi mà đôi mình đằng luôn dương chắp ram từ xe vừa miên chong ấy khla tới cổ du tới với xe lo tới bự dương mình an hay dương từ xe ấy cất hay là lời nó còn là chân tập hót tập bị tiếc tới mưa tới à phla ấy kê nè biến đi chỉ cầm mưa ấy tới gặp bự các bạn mong nhom khơi bịa khăm ai rư gặp phía xa khăm ai nó mình đang khăm ai nó gặp lại na nhom bự các bạn mong nó bà nhom phải chọc nó cầm ơi nị dây nó về ạ về chấm miên cho làm thế nhom mình chọn dây ấy về chỉ ạ về chấm miên thế nè chọn ở bờ tây dương bàn lỗ không càng thế mà sau mà cứ mà được mình được thằng tiền liên và bạn này về liên một giờ được thằng thay này mà từ cái chỗ cầm thì bằng giữa ba đầu thì mình chọc thấy hai sau mà có được anh tu sĩ cầm thì chúng ta bắt đầu chọc bà dương chụp cái thứ sắp đặt rồi tiền xịt liền.